Видеоконференцие уҫнӑ май ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстересси, ӑна кашни ҫыншӑн юрӑхлӑ тӑвасси, демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатасси, пурлӑхпа техника никӗсне тӗреклетесси сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программӑн тӗп тӗллевӗ пулнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне медицина ӗҫченӗсен шалӑвӗ регионри экономикӑн вӑтам кӑтартӑвӗнчен икӗ хут пысӑкрах пулмаллине каларӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи чи малтан Мускав мэрне сӑмах пачӗ. Сергей Собянин сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме ҫӗршывӑн тӗп хулине 103 миллиард тенкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Укҫан ҫуррине оборудовани туянма янӑ. Анчах хальлӗхе 65 проценчӗпе ҫеҫ усӑ курнӑ. Ыттине ҫулталӑк вӗҫлениччен тӑкаклама палӑртаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн Владимир Путин Чӑваш Енри лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программа мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен тӗплӗн каласа пачӗ. 2011 ҫул пӗтӗмлетӗвсем тӑрӑх, Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министерстви Чӑваш Ене патшалӑх программисене лайӑх пурнӑҫлакан регионсен шутне кӗртнӗ. Экспертсем медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне, унпа усӑ курма май пуррине, халӑх сыхлавӗн тӗп кӑтартӑвӗсем еплерех улшӑнса пынине тата медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернин шайне шута илнӗ. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлени демографи лару-тӑрӑвӗнче те палӑрнӑ. 2012 ҫулхи тӑхӑр уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑрӑх ача ҫуратасси палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫут тӗнчене пӗлтӗрхинчен 965 пепке ытларах килнӗ. Ҫын ӗмӗрӗ те вӑрӑмланнӑ. Халӗ вӑл 70 ҫулпа танлашать. Республикӑра кадр ыйтӑвне те татса пама тытӑннӑ. Земский тухтӑр программӑпа килӗшӳллӗн 126 ҫамрӑк специалиста ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫитес ҫул тепӗр 98 ҫынна илме палӑртаҫҫӗ. Терапевтсемпе педиатрсем уйрӑмах ялта ҫитмеҫҫӗ. Раҫҫейре медицина пулӑшӑвне ҫемье врачӗн мелӗпе парасси ҫине чи малтан куҫнӑ регионсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Ҫакӑ чылай йывӑрлӑха сирме пулӑшнӑ. Юлашки ҫулсенче республикӑра ултҫӗре яхӑн врач офисӗ уҫнӑ. Халӑха тивӗҫлӗ пулӑшу пама пӗтӗмӗшле практика врачӗн офисӗсене юсанӑ, пӳлӗмсене ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе пуянлатнӑ. Сывлӑх сыхлавӗнче информатизаци тытӑмӗ те вӑй илсе пырать. 19 учрежденире электрон картти ӗҫе кӗнӗ. Статистика тытӑмне, пациентсен регистрне йӗркеленӗ, телемедицина сеансӗсем ирттерме пуҫланӑ. Республикӑри пур учрежденире те электрон регистратурине ӗҫе кӗртнӗ. Ҫапла майпа халӗ чылай ҫын тухтӑр патне интернет урлӑ ҫырӑнать. Михаил Игнатьев республикӑра ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе те тӗллевлӗ ӗҫленине каларӗ. Спортпа кашни иккӗмӗш ачана туслаштарасшӑн. Тӗллеве ҫитес виҫӗ ҫулта пурнӑҫламалла. Ҫӗршыв пуҫлӑхӗ республикӑри медицина ӗҫченӗсен шалӑвӗпе те кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев тухтӑрсен ӗҫ укҫи 2010 ҫулхипе танлаштарсан 31%, вӑтам медицина ӗҫченӗсен 35% таран ӳснине каларӗ. Владимир Путин регионсен кӑтартӑвӗсемпе пӗтӗмӗшле илсен кӑмӑллӑ пулчӗ. Малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.